Un poème fleuve, c'est-à-dire le poème du fleuve, le fluviopoème, si vous le souhaitez, le baptiser d'un nom d'emprunt, d'un nom technique. Le poème fleuve, c'est-à-dire un état dans la langue du fleuve, dans tous ses états. Un été dans la langue du fleuve, grossi de tous les récits de ceux qui y travaillent ou y travaillèrent. De ceux qui, auprès de lui, vécurent et y vivent encore. Grossi en outre du savoir de quelques férus de patrimoine ou d'érudits locaux. Grossi encore et encore de l'expertise de quelques spécialistes ou intervenants rencontrés en chemin. Le poème fleuve, grossier, gouailleur et parfois grotesque, parfois gargantuesque. Le poème fleuve a éclusé sans cesse 19 fois dans sa longueur. Donc 14 fois dans sa partie navigable. Et à condition toutefois qu'il y ait un bon tirant d'eau. Un bon tirant de mots. Rodéo, rodéo. Ainsi, tout y passe, oiseaux et poissons, dessus et dedans, pipe et lignes à haute tension, sorbiers des oiseleurs et érables négundo, ponts et barrages, Bacatraille et toueur à gage. bas-fonds et marnages, Grand camp et carnage. automoteurs et barges poussées, Stendhal et Victor Hugo. Tout y passe, dessus, dedans, dessus et à côté. Tout y passe, Tout dans y ce poème passe. fleuve, anecdotes et synecdoques, comptines et chansons, bas morceaux, mortes eaux et morceaux de bravoure. Blabla, tableau et botta. Tout y passe. Tout y passe. Mécanique des passe. fluides, bornes, lignes graphiques, interdiction de se baigner, discours d'entreprise Et barrage de crâne. Rodéo, rodéo. Ainsi, Tout y passe. à commencer par le temps, temps long ou temps présent, car le fleuve est là depuis si longtemps, Si longtemps. qu'il est difficile et vertigineux d'essayer de le penser ou de se le représenter. Car le fleuve est une suite d'instants en mouvement, d'instants mouvementés. Un débit de paroles. Et de paroles. Ainsi, le fleuve est du temps séquencé, arraché à la fluidité des eaux passantes, du temps dévidé ou rembobiné très vite ou très lentement, comme le toueur raisonné de la fiction partagée. Ainsi le fleuve est du temps qui passe, du temps passé, un flux constant ou presque d'instant, du temps à bas bruit et à gros débit. Ronéo, rodéo. Ce qui flue, Ce qui conflue, ce qui entretient la fusion, la confusion, le mélange des eaux comme le mélange des genres. La rencontre des flots et des formes. Ductilité et souplesse du fleuve, x fois contrariée par les ouvrages D'art, que les hommes dressent sur son cours, rage, les écluses, les usines, les digues, les piliers, les épis, les ponts, les barrages, de retenue ou de régulation. Ronéo, rodéo. Nous cravachons le dos musculeux, tumultueux et tressautant de ce poème fleuve. Nous traversons des contrées aux allures quelquefois chagrines dans la remémoration de leur éclat passé. Quelquefois confites dans leur modernisme glacé. et glaçant, Nous enfourchons tout à la fois l'épique et le dérisoire. l'éternel et le transitoire. L'authentique et le racontard, Nous écrivons sous la fluidité du fleuve Rhône, au fil de l'eau et des courants d'idées, comme le fil est contre les idées. cherchant à retrouver l'énergie du fleuve dans le poème. L'artère circulante, Le couloir d'air et d'eau. l'air du Rhône et son eau. L'énergie communicative de sa langue, dont la compagnie régule le cours par un système complexe de vannes. Par l'hydraulique du verbe et la politique des débits réservés. Ronéo, rodéo. Tenons-nous vraiment les rênes du flux babillard et impétueux qui nous entraîne, séance tenante, dans un fougueux numéro? Ronéo, rodéo. Nous regardons du fleuve poème grossir les eaux. Nous regardons courir les mots et ronronner les bateaux de croisière et les fluviaux cargos. Nous rêvons d'épaissir considérablement ce matelas d'eau afin de faciliter notre travail de matelot. Nous entendons cela aussi qui existe. Usiner son poème. Le faire transiter par un système qui, tandis que nous descendons des fleuves impossibles, en trierait et en répertorierait les attendus, Qui embrasserait le contenu. Qui en accélérerait le flux. qui en ventilerait les éléments, Qui en aérerait les épithètes. Qui en accélérerait le flux. qui en rejetterait la langue de bois flottante ou pas, Grossière ou diluée. Criante ou infiltrée. recrachant les mots d'ordre sociétaux Et politico-publicitaire. et toutes les scories de l'époque. Nous entendons cela, et par cela qu'il faille Usiner son poème. mettre les phrases sous tension, sous pression même, avant de les projeter dans la machine, de les faire tourner Tant et plus, en broc et en briques. briques et en barriques. Embarrassement et beau rimé. En bévue. En berlu. En emblavure et bourrique. Voire, s'il le faut, En rute. En riff. et en rythme, de les faire tourner tant et tant, De les faire turbiner. Et turbiné encore. afin de produire le poème fleuve escompté avec des vrais morceaux de paysage. De vrais morceaux de vie, de visite et d'histoire dedans.
Salut la compagnie! Le Rhône n'est pas mort, et encore moins la poésie. Nous vous devons, quoi qu'il arrive, un débit réservé, une réserve de paroles naturelles et sauvages. Ou follement réfléchi et travaillé. Là où les mots pourront frayer et grenouiller. Là où ira se nicher la parole valide et résistante. Là où la poésie pourra se reproduire à l'abri. Sous le couvert des roseaux. Des réseaux amplificateurs et disséminateurs. Là où la poésie sortie de son ornière ou du ruisseau pourra enfin se reproduire, les conditions étant à nouveau réunies. Vous trouvez que nous poussons le parallèle ou le mimétisme un peu loin? Mais dites-vous bien que rien ne vaut une bonne pédagogie appliquée. La langue est électrique. Nous optons pour l'hydropoéticité. Nous inventons l'hydropoétique. Le castor dépollue, en rongeant les arbres morts, en recyclant les branchages tombés, il fait sa cabane au bord dans les fourrés compacts de la ripisylve. Un héron nous joue les aristos au port Avitier et bras longs. Les mouettes musardent dans le vent du nord, égrénant l'estance du grand poème mistralien. On rit beaucoup avec elle, d'autant qu'elle rit à nos dépens. Des libellules flashy rédigent un libellé au-dessus des joncs dans l'air humecté d'infimes embruns et paraissent tirer des lignes parfaites comme on fait avec un niveau à bulles. Il faut de tout pour faire un rôle. L'aigrette pique l'écrivain aigri qui, lui, ne s'en remet point. Le cormoran souligne d'un trait anthracite une faute de goût, un verre déglingué, un poncif trop poncé. Sacré plongeur et correcteur que ce dernier. Il faut de tout pour faire un Rhône. De Lyon à la mer, nous voyons des centaines et des centaines de Rhônins, bras renégats du Rhône, qui dérivent sans mètres. I'm a pool and some cowboy. Nous dit la lone qui sauve les meubles. Saureau de la faune et de la flore. Renard des surfaces Natura 2000. Des zones à préserver. Des biotopes au top. Cœur des batraciens et des espèces protégées, cris de la nichée dans la roselière où se planquent quelques palmipèdes, quelques oiseaux aquatiques. Heya! Nous faisons tourner la machine rhodanienne à plein régime, car nous savons avec Pierre Parlant que la poésie n'est qu'un régime de la langue, ici, battu en brèche et en neige, et monté comme une putain de mayonnaise, et accéléré dans la tuyauterie du renouveau. Rodéo. Nous fourbissons un rodéo où le fleuve sera démonté et remonté par la langue, qui tentera, contre toute logique, de le chevaucher et de tenir dessus aussi longtemps que possible. En définitive, le fleuve court à la perte du poème. À l'extinction des voix dans la mer matricielle. Ansel, la Méditerranée est notre boussole. Le Mistral, notre pousseur. Ohé, la compagnie! Nous dévalerons au plus vite, dévalisant le paysage des berges de nos beaux balises. Ohé, la compagnie! Ohé! Il se fait tard, nous tirerons au plus droit jusqu'à saluer Port-Saint-Louis. Heya! Hey,